Hnub no kuv tau pom ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws li hos. Lawv ua dab tsi ntawd ne? Nyob zoo me tub Nav Lis, neb tuaj los? Nej ua lag luam dab tsi no cas tau tsheb zoo luaj li? Lawv muab pub rau kuv xwb, kuv tsis maj mus kawm zaub thiab ces mam li sib ntsib dua na. Tuaj saib peb thiab. Neb mam mus. Tus no nws yog A Nav Lis, yav tag los nws yog ib tug neeg uas kawm ntawv keej heev li, tab sis tam sim no nws yog ib tug neeg uas coj tsis zoo kiag li. Ua li ko thiab, txawm keeb mus twg los coj li ko xwb ces yeej tsis zoo dab tsi li. Tij laug Nav Lis, cov ntawd koj cov neeg los? Cas zoo li lawv pheej yws yws koj su. Kav liam. Nyob zoo tus txiv ntxawm, koj poj Nav Lis nyob rau qhov twg os? Koj nug nws ua dab tsi no? Twb yog kuv yuav mus saib nws xwb os. Kuv tsis paub thiab, tab sis hnov lawv hais tias nws yog ib tug neeg tsis zoo kiag li, koj yuav tsum tau ceev faj kom tib zoo na. Hauv lub zos no txhua leej txhua tus yeej paub nws zoo. Hnub Cim, koj tuaj los? Los pem no. Kav tsij noj txhob txaj muag na. Noj ntxim qhov no thiab. Ua tsaug na. Hnub Cim, neb nyob ntawm no tos ib pliag, kuv mus de dej rau peb noj na. A Nav Lis, koj twb muaj tes muaj taw cas koj tsis mus khwv koj noj, cas koj tseem nyiag kuv cov dej ua dab tsi? Koj cov dej nyob rau qhov twg no? No yog kuv cov dej nyob rau ntawm kuv thaj na. Koj cov li cas no, ntawd twb nkag rau ntawm kuv daim teb lawm, ntawd yog kuv cov lawm na. Es me ntxhais, tsis txhob mus nrog cov neeg zoo li no nyob. Cov dej li ko xwb tsis tas noj li os. Txhob mloog nws hais os, nws yog ib tug neeg phem hais lus li no rau txhua leej txhua tus. Txiv, koj puas tsuas nyiaj rau kuv them nqi kawm ntawv? Them ua dab tsi no, tam sim no txiv yeej tsis tshuav ib txhiab nyiaj li lawm na. Txiv, koj mus nrhiav tij laug A Nav Lis, nws thiaj li qhia tau koj nrhiav nyiaj. Niag A Nav Lis ntawd los, txiv nyuam qhuav nrog nws sib ceg tag, ua li no mas txiv txaj muag heev. Txiv, li ntawd yuav muaj nyiaj qhov twg them nqi kawm ntawv no? Ua li, txiv paub lawm. Tseem tshuav zaj txuas ntxiv, yog tias koj nyiam cov video zoo ib yam ntawm no no, thov pab like pab tij tam los sis caum kuv txhawm rau zaj txuas ntxiv tom ntej no koj thiaj li tau pom.